Cén dóigh ar tháinig an Béarla le bheith mar theanga thromlaigh na tíre seo? Síltear go bhfuil an Ghaeilge thart ar 2,500 bliain d'aois. Sin le rá go bhfuil sí 1,000 bliain níos sine ná an Béarla. Mar sin, cad iad go díreach na céimeanna a ghlac na Sasanaigh chun iarracht a dhéanamh Gaeilge a ghlanadh ón tír? Tháinig an chéad dlí isteach sa cheathrú haois déag leis an Statute of Kilkenny agus cosc curtha in aghaidh Éireannaigh ag caint a dteanga leis na coilíneoirí. Coir a bhí ann fosta Éireannach a phósadh más Sasanach a bhí ionat. Thart ar 200 bliain i ndiaidh sin, i 1537, tháinig dlí eile isteach ag cur cosc ar teanga na hÉireann i bParlaimint na hÉireann. 200 bliain i ndiaidh sin, ritheadh Acht i bParlaimint na hÉireann darbh ainm Administration of Justice Language Act a chuir cosc ar an Ghaeilge sa chúirt agus i doiciméid dleathacha na cúirte. Cás cúirte cáiliúil a bhaineann leis an dlí seo ná Murder Mhaigh Trasna, ina gcuireadh fear chun báis mar gheall ar choir nach ndearna sé ach ní raibh sé in ann teanga na cúirte, an Béarla, a thuiscint agus é féin a chosaint. Breithiúnas a thug Uachtarán na hÉireann pardún dó i 2018. Ar aghaidh linn chuig an séú haois déag agus stádas na Gaeilge ag ísliú idir lucht an uaslathais agus cúrsaí riaracháin na tíre. Tá an Béarla ag scaipeadh ar fud fad na tíre in éineacht leis na plandálaithe agus na péindlíthe. Sa bhliain 1607, le himeacht na nIarlaí, tháinig deireadh leis an uasaicme Ghaelach. Faoin am seo, amharcadh ar an Ghaeilge mar theanga na ndaoine bochta agus cuireadh náire ar na daoine a bhí á labhairt. Bhí pionós as Gaeilge a labhairt agus, mar gheall ar an náire agus cúrsaí riaracháin na tíre á reáchtáil i dteanga na Sasanaigh, múineadh Béarla do pháistí. Roimh an Ghorta Mór deirtear go raibh Gaeilge ag 50 fán gcéad de dhaoine. 50 bliain i ndiaidh sin, faoi dheireadh an naoú haois déag, ní raibh fágtha ach Gaeilge i mbéal 10 fán gcéad de dhaoine. Ach, a chairde, sa lá atá inniu ann, tá athbheochan na Gaeilge le mothú go láidir ar fud fad na tíre, agus tá, le níos mó ná 100 anuas. Tá sí le cloisteáil i mbéal na ndaoine achan áit bheo, ar an teilifís, ar an raidió, ar na meáin shóisialta, agus litríocht na tíre beo beatha inár dteanga féin.